Tuh, nyari bini mah yang begini. Makanya nanti bini gua gue suruh nulat sama dia. Beduk maghrib di masjid. Tuh, nyari bini mah. Nanti bini gua suruh belajar. Belajar bagaimana? Beduk Isa di masjid. Tuh, dong. Nanti Kagak di rumah-rumah, di mana di masjid mulu. Bini gua nanti gue tunjukin sama bini lu. Beduk di masjid. Tuh, bini gua mah rajin kok. Bener-bener. Nah, saya mah nggak kemana-mana, beduk di masjid. Bini gua mah rajin kok. Nanti ajak bini gua. Masih malu nggak ya, Mbak? Sebel banget orang ngasih beduk di masjid lagi diajak-ajak aja. Bini gua mah rajin kok. Masya Allah deh, aduh deh, tolong deh. Bini gua mah rajin kok. Iya, gua kagak sangka. Rajin tentu. Dia nggak pulang-pulang, dia mah di masjid ya dia. Ajak bini gua nanti. Kesel banget gue kalau ngomong sama orang. Makanya Rong, ada pantunnya. Pantun apa? Buah boni cabangnya sempal. Buah buni cabang sempal. Ambil aluk buat tunjangan. Iya, terus? Nyari bini kudu yang setimpal. Jangan sampai malu dibawa kondangan. Lah bener. Lah bini gua mah pantasnya dibawa nyelawat doang. Eh, abang kalau ngomong hati-hati, bang. Jangan rasa mana saya seorang wanita insan yang lemah. Waduh, kayak orang. Wanita itu cuma hanya tiga kata. Tiga kata. Wa itu wadah sama dengan tempat. Ni itu nitip. Ta itu senjata. Jadi- mentang-mentang saya wanita tempat nitip senjata abang. Dia mah kagak sadar diri ke tanah sebelum nitip mentok. Bukan apa-apa. Nah, sebenarnya emang apa bini lu ini? Bini gua kan, gua nikah, Rong. Gua rugi gini buat, Rong. Ruginya ngapa? Gua bayar pengulu apa 700.000. Nah, terus? Begitu nganten baru, begitu di kamar, buset sama-sama pensiunan satpam, Rong. Bini lu pakai satpam juga? Dia bawa pentungan, gua bawa pentungan. Lah ini abangnya kagak ideng kalau ngajak tidur saya mau tanya dulu syaratnya dipasang belum. Mana pentungannya gedean dia, Rong? Ya bisa. Tapi kan kalau panjang. Itu coba itu. Apa itu bini lu Kenapa ngajak tiap hari? apa? Saya kan biar kata perempuan tenaga saya rosak. Sekaligus saya dua pabrik susu saya bawa. Emang kayak abang lelaki pada lemah-lemah banget. Lemah apa? Bawa bawa telur dua aja nyambat burung. Ya kali mati doang. Ya sama malun bawa telur dua aja nyambat burung. Ibu gua udah heran. Burungnya aja rajin. Iya, mana telurnya ibu udah burik. Gua takutnya terlepas pecah. Bukan apa-apa, gua pengen makan bakso. Ini telur lu berdua lu ceplok ceburin di bakso. Enak gitu dong. Enak mata lu. Pantas banget makan bakso kita jadi hancur-hancuran. Pakein saus dong. Iya, bayangin aja. Sambel yang banyak deh. Iya, nanti kita begitu aduh begitu kekrepesan gini ya. Letaknya ditusuk dulu pakai garpu. Cek, kalau digituin. Kagak Dibelek. kagak mempan sama garpu mah kalau bisa pakai celurit. Aduh, bini lu tuh setan banget. Nah, sekarang lu jangan suka ngebohongin laki. Hah? Ya. Jadi orang mah jangan sombong. Ya gitunya mah bang, saya alhamdulillah banget saya rajin ngaji, ya Quran udah saya liwatin, kitab saya liwatin. Tuh, Rong, bini lu mah hebat. Kata gua kan nanti bataran bini gua. Apalagi bang, juz amma mah udah berkali-kali saya Orang liwatin. susah nyari bini yang begini, Rong. Nanti bini gua gua suruh belajar buat bini lu. Quran saya liwatin. Tuh, pinter kan? Pinter dari mana? Quran saya liwatin. Artinya udah di luar kepala. Bener. Lah Quran dari mana? Lah Quran di bangku saya liwat. Tuh, makanya nyari bini yang begini. Bini gua nanti aja sama bini lu. Iya. Lu kalau gara-gara gitu kagak berhenti lu. Coba lu ngaji. Minta maaf sama orang sini nih. Hidup minta maaf kayak orang sehat. Nah, emang orang gila. Biar kayak gini guys, saya mah sebenarnya memang keturunan darah biru. Iya, turunan lenak. Iya, saya ya mungkin orang sini ada bapak ustadz, ibu ustadz, bapak haji, ibu haji. Kemungkinan malam ini kalau baca korinya kalah sama saya jangan jengkel. Udah dia ngaku lah. Ya sebenarnya mas saya emang bukan tempat saya ngaji di atas panggung. Ya saya di mana? Saya emang biasanya kalau di rumah ngaji di atas pohon nangka, di atas pohon rambutan. Oh, yang kemarin diputer angin beliung dia nih. Iya. Lu Yang dengerin. pulang pada rubuh. Iya, dengerin, gue mau duduk dulu ah. Duduk. Saya ngongkong itu. Hah? Ngongkong. Antepin hitung-hitung sama jeriah. Rong, rong. Orang-orang mengambil TV 3 bulan nggak bayar, TV-nya diambil, nggak malu-malu amat dong. Ya kagak, emang gak bisa bayar. Ini gue sepak ngutang. Buset. Sepak. Begitu seminggu nggak bayar, ditarik dong. Diambil. Mana di warung ngambil. Buset. Akhirnya terus dibilang-bilangin. Lah, ini bini gue pulang ngesot, kenapa nggak pakai sempak? Ya tukang sempaknya bukan gue hidung. Lah, pantas banget udah nungging-nungging. Ya gitunya mah provokatornya memang masti-masti juga. Gua kalau mau dibilangin gitu mah tukang sempak kagak tahu gua di warung. Gue kira nih cewek reman juga nih cewek nih. Pantatnya betato. Bini lu. Iya, pas gue tegesin sempaknya luntur. Berkembang. Hebat itu. Hebat bangke lo. Dan ngaji. Dengerin apa? Iya. Gua mau ngaji. Udah. Kita nongkrong, Rong. Nongkrong. Nongkrong. Nongkrong, rong. Ya iyalah. Kalau dengerin orang ngaji nggak boleh berdiri. Nongkrong, rong. Nah, bilangin aja, ini ada orang ngaji, yuk nongkrong, Rong. Nah, itu. Iya nongkrong, Rong. Rong nongkrong rong. Rong, nongkrong, rong. Udah dan begitu, yuk Rong, nongkrong, Rong. Udah, nongkrong deh. Eh, kita berdua kayak kalingan punuk. Punuknya bendekin apa? Ini di kamera punuk lu dong penuh. Eh, gunung. Bukan apa-apa, makanya punuk gua begini dia sering make susuk lagi mudanya. Susuk mah di muka. Makanya gua masang susuk di punuknya supaya kuat manggul di pasar. Ini lu beli panggul. Bandar. Lumayan, manggul sehari masih dapat 8 juta. Kagak keadaan rame itu. Udah ngaji. Dengerin nih. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hah, Lah, itu suara laki. Yang mana? Barusan. Eh, iya ya. Masalah gue perempuan nih ya. Apa gue jadi lupa ngaro dewek, Rong? Ya. Jadi gua kagak eling. Lah, ngaji lupa amarah. Bang, bang, kamera di polo, bang, jangan sampai ini punuknya semua kelihatan, bang. Hebat, udah kayak sapi hutan. Bener ya? Dengerin nih. Ayo. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan setan yang terkutuk. بسم الله الرحمن الرحيم. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih dan Maha Penyayang. إنسانا napasin al-qalidin. Ini ayatnya apa ini? Eh, tahu. Bila Anda sakit kepala, batuk, sesak napas, panas dalam, bool, pecah-pecah. Bang, emang kalau sariawan bol pada pecah? Buatan panas loh. Coca-Cola pantas perila tutup limun. Ayatnya apa ini loh? Gimana gua tahu? Itu sebagian minuman ringan yang tidak mengandung alkohol. Qala.